Je nitwa Jean Paul Manirakiza, nsanzwe ndi umukozi w'Imana, nkaba kandi mpagariye amasosiyete atari make ashobora kubashikana 10 nangahe, nkaba ndongoye n'ishengero Holy Center, nkaba nserukira ivugabutumwa na development muri MAC, nkaba mfise imigwi ibiri ya football ya basket, ego nkaba mfise na ONG iriko irakora mu buryo bwa projet coopérative iyo bita Kora Nawe, tukaba tumaze kugera kuri programme ya mbere. Ego nibaza ko nyamukuru ari ivyo, nkaba mfise umuryango nubatse, mfise abana batatu. Ugwije amezi 12 wirotruva ageze ku miliyoni 6 atabizi, atazi ibyabaye, kuduga ruguru n'ahandi. Rero nibaza ko abantu boraba bakaverifya neza kuvyerekeye ama mariage bitabamwo amamanza. Amamanza ni meza, mais il faut voir ari urubanza ruba ruje kuri wewe vy'ukuri, usanga rubanza utosiba utoharamwe. Ubwo ni imanza byo shugaterera mugo ntugende utiragira ama dépenses maremare kumudandaza. Ico ni ikintu ca mbere abwiza kujera, ico tokwita les relations, cyane cyane abantu y'improvisa mu kumutumira ahantu hose bahuri, uko maze gukura umaze kuronka amafaranga abantu bakumenya ni benshi, abantu bagutereza ni benshi, sino uzusanga amafaranga baca atwawe umwanya muto cyane. Confucius yavuze ngo witege byinshi kuri wewe bike ku bandi. Reka ndagasubiremwo, witege byinshi kuri wewe bike ku bandi. Birateye isoni kwiyumvira ko uzogurirwa igitanda n'umuntu utazi, birateye isoni kwiyumvira ko uzogirirwa reception n'abagenzi utazi. Nama ndabwiye ko mu nyuma atari bagaburira umugore wawe, si ubazo uriha amafaranga utwara abana kwa muganga. Rero ikintu maze kubona abantu bagira mariage nkaho bahura n'ingorane nyinshi, ico ni ca mbere. Ikigira kabiri, mariage ni ikintu kitunguka, ushizemo amafaranga ntagaruka, ahubwo kizoma gutwara yandi mu bundi buryo nyene. Rero bisaba ko umuntu agira mariage yoba yiteguye ku buryo ico gikorwa c'urukundo ku bana kwagura umuryango kitaza konona ibikorwa vyawe vy'iterambere n'intumbero bafise muri kazoza, kuko abenshi barabigira ko amareisitsi canke bagaba imiryango ikabashira ko pression ati raburongore umeze uku. Ariko nibaza ko imiryango nayo nyene ikwiye kubanza kuraba, kuko ubu ibihe byarahindutse. Umuhungu arikwera kera se yaramukwera, umuhungu ariyubakira kera se yaramwubakira, umuhungu n'umukobwa baraja hamwe bakarondera aho baba bakagira ibindi hirya no hino. Ubu uhamagaye wese akugira ngo urimenya wa mugabo we. Ico nobabwira amenye ko ari ingingo y'abagabo abafasha, si ingingo y'abana, ni ingingo y'abagabo abafasha. Abwiza kumenya ko azoyivomerera, ko azotunga umwana, ko azotunga byose. Ico baciza je no bantu bakubanza gupagasa n'abigeme nabo. Reka ndababwire muri kano kanya, abigeme benshi barakora kuko kera ntibakora, ugasanga amafaranga yose atwarwa n'abavyeyi. Birateye isoni kubona umwigeme agiye kugira mariage amaze imyaka 5 ikora, ugasanga konte yiwe nubusa. Ahubwo nibaje hamwe n'abahungu bakundana bategure kazoza, m'investisse ensemble, kumenya ico byofasha, kuko kanatsinda umwigeme so kuguma muhira. Hariho n'abigeme amadiplome yabo yajyamye mu nzu bahejeje kwiga, uzamva ngo diplome yanje ni mariage, diplome yanje n'urugo, ugasanga vy'ukuri amaze imyaka 20 mu rugo, hanyuma haba ingorane agaciyumvira gukora. Experience afise no kurera umwana no kuguma muya no gukoropa, kandi yari umudocteur, yari afise maîtrise. Nibaza ko nawe nyene bokanguka ntibagume gusa biyumvira ko kuvyara ico conyene, cyangwa kuguma muhira cyangwa kugabura. Nibaza ko ivyo atari vyo abigisha mu mashuri, hari ibindi bintu abigisha. Bahaguruke baje gukora, baje mu iterambere rirama kugira ngo basahirize abagabo babo. Mu bindi bihugu canke n'ahandi hantu maze kubona, burya umwigeme n'umuhungu barajange bakumvikana ati je nzokora iki nanje nzoriha iki, akamenya ko konte yiwe abwiza kuyagura. Birateye isoni kubona umwigeme mu ndaguzi imodokari bacamita ko ari umumaraya. No, ahubwo nobwira yuko abigeme nabo bogira amamodokari, bakubaka amazu muri kino gisagara, aragira mariage nabagize aho yigejeje. C'est pas trop tard. Burya ukuri guhera mu kuyaga, bwa mbere nabanze aprene prise de conscience, amenye icabaye. Kigira kabiri, abagiye guhindura umuntu wamenyereje, banze bavugane n'uwo bari kumwe. Arashobora kuba ari umugabo, aranashobora kuba ari umugore. Icambere nibafate umwanya yuko babwiza guteza imbere ivyo barimwo n'amaboko yabo. Ico nobwira abagabo, abagabo babwiza kumenya yuko iterambere ryose ni na vision y'urugo yirimo. Mugabo kandi ntibiyumvire ko ari imana z'urugo, kuko abagabo benshi baruganya abagore kugira ngo babasumire. Iyo rero umugabo ahuye n'ingorane, wirotruva adafise undi muntu ashobora kumuhepora. Nagomba mbwira abagabo nabo bareka abagore bagende gukora. Ubundi ndavyiyumvira gutyo, bagende gukora nabo kugira ngo nabashe kugira gute kubasahiririza. Ashaka ko ari umudamu nawe yayibayemwo kubera ko yamaze kubimenyera, nibemere. Kuko hari ikintu mpora numva Bavuga ngo urumva ngo jewe ngiye gukora ngo ncamura n'abagabo ngo bakaya ibi n'ibi n'ibi, canke abagabo bakavuga bati uhavura n'abagabo bakakuntwara. Mugabo nibaza ko iyo umuntu afise ingeso biterwa ko biragera ngaho. Nibakerebuke, bashire amaboko ku kazi, bazobona ibintu bikomeye bikomeye.